Ih hnoi yie gorngv taux gorngv, Janx nyei waac gorngv national and personal repentance. Goiv hnyouv guangc zuiz oc, yiem domh zuangx caux buonv-deic maengc. Goiv hnyouv guangc zuiz yiem domh zuangx caux buonv-deic maengc oc. Goiv hnyouv guangc zuiz mbuo nyei hoc-dauh, mv baac yiem domh zuangx yietc zungv mienh caux buonv-deic nyei maengc. National and personal repentance. Goiv hnyouv guangc zuiz oc, yiem domh zuangx caux buonv-deic maengc. Joel chapter 2, verse 12 to 17. Yo^en Sou da'nyeic zaang 12 yiemc mingh taux 17 yiemc. Se gorngv mbuo koi mbuo Ging-Sou nor, mbuo mangc jienv yie doqc oc. Yo^en Sou da'nyeic zaang 12 yiemc. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ziouv gorngv, naaiv Ziouv gorngv mbuox Yo^en oc, douc Tin-Hungh waac mienh, Ziouv gorngv, maiv gunv hnangv naaic, maiv gunv hnangv haaix nor oc. Naaiv se gorngv mbuo doqc ndaangc deix wuov deix Ging-Sou nor, da'yietv zaang taux da'nyeic zaang ndaangc deix naaiv gorngv Tin-Hungh ninh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz oc. Tin-Hungh oix siepv-siepv dingc ninh mbuo zuiz hnangv Tin-Hungh longc ziepc nyeic daaih nyanc ninh mbuo ndeic, nyanc ninh mbuo ndau. Ninh gorngv mv fingx mienh, Yu^ndaa Mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh oc, Tin-Hungh bun wuov, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun ziepc nyeic daaih nyanc ninh mbuo nyei gaeng-zuangx, liemh ninh mbuo ndiangx oc, ndiangx-kuqv zungv haiz njang nzengc taux ndiangx mingh. Hnangv nor, siepv gorx liemh zeih buatc oc, yie mv hiuv duqv, yie mv buatc jiex, mv baac yie doqc taux gorngv mv nyungc ziepc nyeic faanv daaih nor, lungh zungv mangc mv buatc, mapv maengh mapv hmuangx nyei. Taux daaih nyanc nzengc ninh mbuo nyei ndau, nyanc nzengc ninh mbuo gaeng-zuangx, mv daan gorngv ninh mbuo zuangx nyei ga'naaiv hnangv, liemh ndiangx nyei kuqv zungv haiz nzengc. Liuz ninh gorngv, Ziouv gorngv, maiv gunv hnangv naaic, Tin-Hungh gorngv, yie hnangv nor dingc, longc ga'naaiv dingc oc, mv baac meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc, oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Oix zuqc betv meih mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv meih mbuo nyei lui-houx, nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih en-zingh yaac korv-lienh mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv, ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh yaac goiv hnyouv, maiv bun zuqc domh zeqc naanc. Haaix dauh haih hiuv duqv nziex ninh haih goiv za'eix oix korv-lienh mienh, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maaih fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc yiem Si^on mbong, oix zuqc yiem Si^on biomv jorng. Oix zuqc dingc ziangx norm zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc. Oix zuqc mbuox zuangx baeqc fingx gapv zunv aengx saax gapv zunv nyei mienh cing-nzengc, bun zuangx mienh gox daaih zunv, dorh fu'jueiv liemh hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz gapv zunv daaih. Siang-laangh caux siang-mbuangz oix zuqc cuotv ninh mbuo nyei gen daaih, bun fu-sux Ziouv nyei sai mienh yiem capv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx caux ziec-dorngh mbu'ndongx nyiemv aengx gorngv, Ziouv aah! Tov korv-lienh meih nyei baeqc fingx. Maiv dungx bun meih nzipc nyei buonc zuqc mienh huotv, zuqc maanc guoqv mienh longc zoux gorngv. Yiem maanc fingx mbu'ndongx mienh weic haaix diuc oix zuqc gorngv, Ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Mv dungx bun mienh ki ninh mbuo mienh nyei, ki Tin-Hungh nyei mienh nyei. Eix leiz naaiv hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh oc. Mv daan gorngv mbuo domh zuangx oix zuqc nyiemc zuiz, buonv-deic maengc oix zuqc nyiemc zuiz oc. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh, meih en gengh ndaauv, meih hnyouv gengh ndaauv bun taux yie mbuo nyei maengc. Dongh yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, meih zungv guangc yie mbuo zuiz. Yiem yie mbuo sienx meih daaih, yie mbuo maaih ziex nyungc zoux dorngc meih. Meih nyei waac gorngv jienv mengh nyei, se gorngv yie mbuo zoux dorngc meih, yie mbuo zuqc nyiemc yie mbuo zuiz, guangc yie mbuo zoux waaic nyei sic. Liuz meih oix fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en ndongc naaiv ndaauv, mv baac Zaangc Diex, meih nyei waac yaac gorngv jienv mbuox yie mbuo mengh nyei. Yie mbuo haaix dauh sienx kaux Ziouv nyei mienh, yiem njang nyei mienh, yie mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh, zanc-zanc hnangv nor zoux jienv mingh, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo hnangv nor naaiv nor, hnangv nor zoux, yie mbuo se benx mienv nyei naamh nyouz, mv zeiz meih nyei naamh nyouz. Meih se yiem njang, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, yie mbuo buonv-deic maengc, yaac guangc yie mbuo deic-bung nyei zuiz, weic zuqc yie mbuo deic-bung ih zanc gengh buatc orqv haic. Yiem jien fouv nyungc-nyungc njiec taux laangz, Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux ginv zoux nyei waac gengh dorngc Tin-Hungh, ginv dorngc Ziouv nyei waac, yie mbuo zoux nyei sic naaic, Zaangc Diex. Yie mbuo hnamv zaaic ih zanc yie mbuo buatc ziex nyungc cuotv daaih maaih mbiuv, buatc mienh leih go Ziouv nyei njang-laangc gengh camv yiem yie mbuo ganh nyei mungv, yie mbuo ganh nyei laangz, yie mbuo ganh jiu-baang, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv nyei hnoi gengh taux fatv. Ziouv dingc zuiz nyei hnoi gengh taux fatv, bun yie mbuo mouz laanh mienh zuqc ging jienv mbungh jienv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en mv daan hnangv, bun yie mbuo yaac mouz laanh mienh haih zaah yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, bun Ziouv haih fioux yie mbuo deix baav yie mbuo corc maaih lamh hnamv nyei, dongh yie mbuo maaih qiex ziangh hoc. Zeiz nyei, yie mbuo maaih qiex ziangh hoc corc mv gaengh zaih bun yie mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yo^en oc, ninh zoux yietc dauh Tin-Hungh douc waac nyei mienh. Ninh donv taux Yu^ndaa Fingx nyei mienh, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh oc, ninh longc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Se gorngv mbuo doqc taux ninh mbuo nyei history, doqc taux jiex daaih nor, hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, ninh mbuo buangh zuqc domh zeqc naanc. Mbuo mienh waac gorngv domh zeqc naanc, zuqc jopv nyeic faanv caux lungh haanz kouv haic oc. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic, mv daan gorngv lungh haanz hnangv mbuo naaiv, mbuo naaiv gorngv 4 hnyangx zungv gorngv kouv deix oc. Buatc miev daic nzengc, haaix nyungc daic nzengc, mbuo buatc ndoqv, buatc nqaai nzengc hnangv oc. Mv baac yiem wuov deic-bung naaic, mv daan gorngv haanz hnangv oc, jopv nyeic daaih nyanc faanv nyanc nzengc ninh mbuo. Nyanc nzengc ninh mbuo ga'naaiv, liemh ndiangx nyei kuqv zungv haiz njang nzengc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic, Yo^en oc, ninh dorh naaiv daaih donv taux ninh mbuo nyei fingx mienh, ninh gorngv, buatc nyei hnangv jopv nyeic liemh zeih daaih nyanc nzengc mbuo nyei gaeng-zuangx, hnangv jopv nyeic haiz nzengc mbuo nyei ga'naaiv oc, liemh zeih mapv maengh mapv hmuangx nyei hnangv nor hoic mbuo oc. Hnangv nor Tin-Hungh ninh oix dingc mbuo zuiz naaic hnangv nor. Yiem deix sic, yiem jopv nyeic faanv liemh zeih gamh nziex nyei sic cuotv daaih naaiv oc, mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz nor, mbuo mv baac liemh zeih Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi naaic, mbuo zuqc hnangv nor kouv. Yo^en naaic ninh buatc taux dongh jopv nyeic faanv nyei jauv, buatc taux jopv nyeic daaih haiz ndiangx nyei jauv benx jangx-hoc fai benx fangx oc, bun mbuo mangc taux gorngv donv nyei jauv. Wuov zanc ninh gorngv Ziouv oix dingc oc, dongh mv ei Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz naaic hnangv nor liemh zeih bun mbuo mv maaih qangx. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei, Yo^en douc waac gorngv oc, Ziouv oix mienh goiv hnyouv guangc zuiz, heuc domh zuangx mienh caux mouz laanh mienh goiv hnyouv. Mv daan hnangv, zoux bieiv zeiv nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv ndaangc. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Zoux sai mienh oc, ninh gorngv mv deix mienh ninh mbuo zuqc zoux nyungc zeiv, oix zuqc yiem wuov biomv jorng, oix zuqc yiem wuov heuc. Hnangv ih gin lungh ndiev yiem jiu-baang, oix zuqc mbuox jiu-baang mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Liuz se daaih gorngv mbuox mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv mv goiv hnyouv guangc zuiz oc, mbuo hnangv nor mbuox dongh zoux zuiz nyei mienh, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv maaih fu'jueiv mienh, hopv nyorx nyei mienh yaac zuqc dorh jienv daaih. Zoux siang-laangh siang-mbuangz mienh oix zuqc heuc cuotv daaih, yiem ninh mbuo coux gen cuotv daaih. Maaih leiz gorngv mouz laanh mienh oc, oix zuqc nyiemc zuiz. Mv maaih dauh oc cuotv yietc dauh. Zoux bieiv nyei mienh oix zuqc nyie daaih, oix zuqc heuc njormh ndo nyei mienh nyie daaih, heuc zoux zuiz nyei mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Ih gin lungh ndiev mbuo buatc lorqc, yiem mbuo nyei deic-bung mbuo buatc lorqc, gengh mbuo hnangv gorngv lorqc, maaih ziex nyungc mbuo buatc cuotv daaih. Benx janx nyei waac gorngv benx symptom, benx cuotv daaih mbuo mangc taux yiem mbuo ganh nyei saengv mbuo haiz taux oc. Jiex daaih mv hnoi naaiv mbuo mangc taux maaih dauh mienh nyei gu'nguaaz oc, mbuo buatc nyei, yungz gu'nguaaz daaih 6 hlaax nyeic hnangv, ninh mbuo gorngv lorz mv buatc dauh gu'nguaaz mi'aqv. Nda'naaiv faix lorz mv buatc gu'nguaaz haih yangh jauv nyei fai oc? Mbuo hiuv duqv gu'nguaaz haih yangh jauv nyei. Mbuo mangc gaax maaih dauh mienh ninh gorngv, ninh biauv maiv yiem, ninh die korv-lienh haic bun ninh yiem. Caux ninh die nzaeng jaax yietc buoz-juonh ninh die nyei hmien oc, mborqv ninh die meih mingh yiem ndie-sai biauv. Mbuo hnamv duqv zaic nyei fai mbuo deic-bung aac, daaih duqv ndongc naaiv go, leih Tin-Hungh ndongc naaiv go, leih Tin-Hungh njang-laangc ndongc naaiv go. Mbuo nyei zuiz jauv mbuo hnamv taux mbuo nyei deic-bung oc, yiem hungh njiec taux mbuo zungx oc. Gorngv taux heuc mbuo deic-bung bun qangx bun ziangh hoc mbuo mienh zoux zuiz, hoic mbuo ganh nyei maengc. Naaic mbuo laaic duqv gorngv naaic hungh jaa lingc fai hungh jaa leiz oc, mienv zoux gorn daaih hnangv nor, zoux waaic nyei gorn naaic mienv oc. Ging-Sou ninh gorngv taux naaic mengh nyei bun mbuo mangc taux nyei. Yesu ganh gorngv, mbuo hnangv nor zoux orqv sic naaic, mbuo nyei Ziouv naaic mienv nyei hungh. Yiem gorn ninh daaih zoux taux ih zanc, mv zeiz gorngv naaic hungh jaa deic-bung nyei, zoux waaic sic naaic mienv nyei gorn oc. Naaiv bun mbuo mangc taux, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, ninh donv taux mbuo oc, Ziouv nyei dingc zuiz nyei hnoi taux fatv, heuc mbuo mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, dongh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo corc maaih qangx, mbuo corc maaih lamh hnamv yiem hoz nqaang nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz oc, zaih dangh Ziouv zanc hnangv deix 12 daaih haiz njang nzengc oc, liemh mbuo zuqc haiz nzengc, zuqc mietc nyei. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor gorngv oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux ih hnoi oc, da'yietv nyungc janx nyei waac gorngv a day of judgment. Naaiv naaic Ziouv dingc zuiz nyei hnoi taux fatv. Yo^en oc, ninh douc waac mienh, ninh longc 12 guanh baaic waaic nzengc a'ngunc hmei caux ngongh nyorx biouv caux ndiangx benx fangx gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, yie mv buatc jiex 12 faanv oc, mv baac yie doqc taux hnangv. Janx ninh mbuo gorngv 12 faanv daaih, ninh mbuo cuotv daaih naaic lungh zungv hmuangx nzengc. Dangv jienv mba'hnoi oc, ndongc naaiv camv dongh mbuo muotc nyei. Liuz mv daan gorngv ninh mbuo nyanc zinh normh hnangv, biouv ndiangx haaix nyungc nyanc njang nzengc, liemh domh ndiangx zien nyei ndiangx nyei kuqv zungv haiz nzengc, weic zuqc ninh mbuo nyau jienv oc, ngaatc ndutv nzengc. Liemh zeih naaic hnangv nor nyei. Janx nyei waac naaiv hnangv nor, fangx naaic bun mbuo mangc taux gorngv Ziouv oix dingc zuiz, liemh zeih dingc zuiz hniev haic. Janx nyei waac gorngv the day of the Lord naaiv, naaiv naaic Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv dangh hnoi oix dingc mienh nyei zuiz, weic zuqc mienh zoux dorngc ninh, liuz ninh hnyouv ndaauv. A'jang mbuo haiz taux daux gaux oc, ninh nyangc jienv mbuo, nyangc jienv mbuo, nyangc jienv mbuo, mv baac mbuo aengx daaux nzuonx daaih mbuo nyuotv jienv mbuo nyei buoz-juonh, sung jienv mbuo buoz-juonh doix-dekc ninh, ndouv ninh, ndouv ninh, ndouv ninh yiem mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv oc, mbuo buatc oc, Yaagorpc ninh gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv, siemv zuiz jien zungv souv jienv wuov gaengh ndaangc. Mbuo doqc Yaagorpc Sou da'5 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc. Ninh gorngv, Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Ninh hnangv jiex yiem jienv gaengh ndaangc aqv, aav lamh bieqc, aav lamh dingc aqv. Mbuo gorngv, nyei seix buatc mienh jiex liuz oc, buatc mv seix jiex liuz, buatc Tin-Hungh mv gaengh dingc zuiz, Tin-Hungh hnyouv ndaauv, liuz mbuo jaa baamz jienv zuiz mingh. Mbuo mv hiuv duqv hnangv Noyaa nyei ziangh hoc, mienh daaih zoux sic daaih hnangv daaih mv yienc nor, liemh zeih mbiungc nziaaux taux oc. Nyaiv nyiuv, nyaiv mv cuotv haaix nyungc oc, nyaiv ndiangx, nyaiv mv haih bieqc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nyei, mbuo zuqc ging jienv, zuqc mbungh jienv, mbuo mv hiuv duqv. Mv gunv zinh ndaangc maaih mienh hnangv nor donv, mv gunv ih hnoi mbuo haiz mienh hnangv nor donv, maaih mienh daaih mv muangx oc. Naaiv jienv bun mbuo nyei, zoux bieiv nyei mienh mbuo oix zuqc biomv jorng heuc mienh. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov Si^on Mbong oix zuqc biomv jorng nor. Maaih deix mbuo mienh mv baac bieqc hnyouv taux jorng. Zinh ndaangc nor, ninh mbuo mv maaih dieh nyungc zoux signal. Liuz nor ninh mbuo biomv jorng oc, oix mborqv jaax ninh mbuo biomv jorng heuc mienh gapv zunv daaih mingh. Oix buoqc zaangc caangh laangh yaac biomv jorng, haiz mbui nor ninh mbuo gapv zunv aqv. Ninh gorngv heuc mv deix zoux bieiv nyei mienh biomv jorng oc, donv mienh biomv jorng heuc ninh mbuo gapv zunv daaih njaaux ninh mbuo, donv ninh mbuo yiem buoqc zaangc nyei dorngx. Hnangv ih zanc oc, mbuo buoqc zaangc dorngx, Yo^en Sou oc, da'2 zaang da'1 ninh gorngv, oix zuqc yiem Si^on nyei mbong biomv jorng, yiem yie nyei cing-nzengc nyei mbong biomv qiex mbui nyei. Guoqv gu'nyuoz yietc zungv mienh oix zuqc sin zinx, weic ninh Ziouv nyei hnoi taux fatv, zungv taux fatv aqv. Donv mienh gorngv taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi taux fatv aqv, bun mienh souv jienv Tin-Hungh nza'hmien sin zinx. Yie mv oix mbuo daaih naaiv hnoi-hnoi daaih naaiv buoqc zaangc, o, taux hnoi mbuo daaih naaiv buoqc zaangc daaih benx zoux benx leiz hnangv nyei. Se gorngv mbuo daaih taux naaiv longc yietc norm ziangh hoc mbuo nyei maengc, mbuo mv muangx taux Tin-Hungh waac, mv fu-sux Tin-Hungh, baaux nzung ceng, cuotv mingh oc, liuz nzuonx mingh mv yienc mbuo nyei maengc oc, mbuo guangc yietc norm ziangh hoc naaic gengh benx mbuo nyei zoux leiz-baaix naaic, mbuo zoux liuz leiz ziangx mi'aqv oc. Mv baac Tin-Hungh mv oix hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo caux ninh mbuo maaih jiu tong. Tin-Hungh oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Liuz oix mbuo daaih naaiv hoqc taux ninh nyei waac, cuotv mingh ei jienv ninh nyei waac ziangh, ei jienv ninh nyei waac zoux, bun mbuo caux ninh daaih naaiv oc, mbuo buangh ninh. Janx nyei waac gorngv encounter. Mbuo daaih naaiv mbuo buangh ninh, mbuo duqv buoqc zaangc ninh. Mbuo daaih naaiv mbuo maaih haaix nyungc mbuo tov Tin-Hungh, maaih haaix nyungc mbuo nyiemc Tin-Hungh, daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih haaix nyungc mbuo yiem dorng zuangx mbuo mbuox taux Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih nyungc maengc nyei, maaih nyungc hnyouv oc. Mv zuqc gamh nziex taux mienh gorngv, mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc. Mbuo daaih lorz taux Tin-Hungh, mbuo koi nqoi nzengc mbuo maengc caux Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnangv nor nyei, oix zuqc yiem zaangc Tin-Hungh nyei dorngx oc, ninh cing-nzengc dorngx, bun mienh hiuv duqv qiex mbui gorngv taux gorngv Ziouv nyei hnoi taux fatv. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh oc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh daaih nyei hnoi mv taux fatv, mv maaih haaix zanc oc. Mbuo lungh ndiev orqv nyei jauv, daix sienx Tin-Hungh mienh mv maaih ndongc naaiv camv jiex ih zanc nyei ziangh hoc. Mienh oc, mv taaih Tin-Hungh mv maaih jiex ndongc naaiv ih zanc nyei ziangh hoc. Mienh mv gamh nziex Tin-Hungh mv maaih jiex ndongc naaiv ziangh hoc. Naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, weic naaiv mienh zoux orqv zoux waaic sic, mv daan gorngv buonv-deic mienh, domh zuangx mienh, zoux waaic yiem mbuo deic-bung oc. Lingc leiz zorqv daaih waaic nyei jauv. Naaiv corc ndongc naaiv mv zoux daaih bun Tin-Hungh oc, gorngv ki Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac mbuo jangx duqv haac, Tin-Hungh oix dingc So^ndom Go^mo^laa oc. Mv baac Apc^laa^ham tengx tov, Apc^laa^ham gorngv, se gorngv maaih 50 dauh nor, meih mv dingc ninh mbuo zuiz haac, 50 dauh yaac mv dingc. Gorngv mingh gorngv daaih oc, hnangv nor 30 dauh ni, hnangv nor 20 dauh ni oc, gorngv maaih mbuo naaiv yaac mv dingc. Hnangv nor Ziouv aac, tov meih aengx guangc yie zuiz, yie aengx gorngv nzunc. Hnangv nor maaih 10 dauh ni, yiem norm laangz naaic maaih 10 dauh nor ni. Hnangv nor meih mv dingc haah, 10 dauh nor meih mv dingc ninh mbuo zuiz haah, meih mv mietc ninh mbuo mungv haah, mv mietc ninh mbuo laangz haah. Tin-Hungh gorngv, se gorngv maaih 10 dauh nor, yie yaac mv mietc. Norm laangz norm mungv liemh 10 dauh mienh doz lorz Tin-Hungh nyei mienh aah, mv maaih zuqc mietc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux, naaiv jienv nyei oc, bun mbuo taux buoqc zaangc dorngx naaic, bun mbuo zaah taux mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor, mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie mbuo mingh ndiev mangc mienh. Mangc mienh buatc maaih mienh corc maaih qiex nyei. Mv baac a'hmuangx oc, gorngv qiex nzengc mi'aqv. Yietc diemv jiex hnangv yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo mv haih tauv oc, jaaix jiex bun mbuo nyei, mbuo mv maaih qiex mi'aqv. Qiex dangx wuov zanc oc, mbuo mingh tin-dorngh fai mbuo mingh deic nyuoqc, yiem mbuo maaih qiex haih gorngv haih ginv nyei ziangh hoc mbuo ginv mi'aqv. Qiex dangx mingh oc, mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac, weic hmuangv doic ziangh jienv nyei hnangv, mv maaih dauh tengx dorh nzuonx seix dauh mienh aqv. Ninh ginv mi'aqv, ninh maengc hnangv nor. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor? Mbuo hiuv duqv nyei fai oc, Ziouv dingc zuiz nyei hnoi taux fatv, mbuo hnangv nor mbungh mbuo nyei maengc, hnangv nor yienc mbuo nyei maengc. Zoux bieiv nyei mienh oix zuqc donv, oix zuqc mbuox Tin-Hungh nyei mienh gorngv, Ziouv nyei hnoi taux fatv. Weic naaiv yie dorh norm ziangh hoc daaih gorngv oc, hnangv Baulo gorngv ninh gorngv, ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc hioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laix. Gouv-laix oc. Naaiv nor yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'faam yiemc mingh taux da'feix yiemc, mbuo buatc oc, ih zanc oc, zunh jaav nyei jauv camv jienv mingh. Mienh oix muangx jaav nyei jauv camv jienv mingh. Ziangh ei zien leiz zoqc nyei. Ziangh hoc oix taux oc. Se gorngv ih gitv lungh ndiev mbuo mv buatc taux taux naaiv oc, mbuo buatc mbuo mv ngaengc dongh maaih gorn-buonv nyei doz. Ih zanc yiem mbuo deic-bung naaiv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hoic aqv, lingc leiz. Mbuo buatc taux hnangv nor, lingc leiz hoic taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv. Haaix nyungc ninh mbuo a'hneiv nyei sienx Tin-Hungh mienh, zoux longx nyei mienh, gan Tin-Hungh mienh, ninh mbuo hungh jaa nzorng hnangv. Zorngv mbuo yiem m'zing mv buatc taux naaiv, yie mv hiuv duqv hnangv nor gorngv, mbuo mangc ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo box fienx mbuo buatc hiuv duqv nyei. Zoux bieiv nyei mienh oix zuqc gorngv oc, oix zuqc biomv jorng mbui nyei, oix zuqc heuc mienh gapv zunv, oix zuqc heuc mienh donv taux mienh, oix zuqc biomv jorng mbuox mienh muangx taux Tin-Hungh waac. Biomv jorng maaih leiz gorngv mbui nyei, gorngv mbui taux oc. Maaih camv nyei zunh doz mienh maiv oix gorngv mbuox mienh taux zien leiz jauv, oix gorngv bun mienh dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, nyei gong bun taux mbuo naaic, nyei laengz ngaengc waac bun taux mbuo naaic, oix gorngv mbuox mbuo dongh Tin-Hungh nyei waac, hiuv Tin-Hungh oix mbuox mbuo hiuv duqv. Bun mbuo nzuonx mingh mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai? Hnangv mbuo Berean nyei jiu-baang oc, jorm hnyouv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv muangx doz, nzuonx mingh zaah mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo nzuonx mingh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh. Mv zeiz gorngv mbuo haiz liuz nongx mi'aqv loh, mbuo zoux liuz leiz aqv, gaux bun mbuo naaic mv gaux oc. Mbuo zuqc maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Jiu-baang mienh mouz laanh mienh oc, duqv Tin-Hungh heuc mbuo benx biomv jorng nyei mienh. Mv zeiz gorngv zunh doz mienh heuc biomv jorng hnangv, mbuox mienh donv hnangv. Mouz laanh mienh oc, mbuo zoux die mienh mbuo zuqc donv taux mbuo hmuangv doic, zoux maa mienh mbuo zuqc donv taux mbuo hmuangv doic. Mbuo jangx duqv nyei haah? Yiem So^ndom Go^mo^laa ziangh hoc wuov, mbuo buatc nyei, Yopv mingh donv hnangv nor, heuc ninh laangh, heuc ninh nyei deix mienh cuotv maah! Mbuox ninh mbuo cuotv maah! Ninh mbuo mv maaih haaix dauh oc, donv muangx. Mbuo buatc taux Tin-Hungh oix dingc zuiz loh, Tin-Hungh oix mietc mbuo nyei laangz loh, heuc ninh mbuo cuotv, ninh mbuo mv muangx oc. Maaih dauh mienh haaix zanc gorngv nyauv gorngv yie mbuo nzorng gorngv ninh mv fungc aqv. Naaiv Lotv mbuo yaac buatc fih hnangv yaac yietc kang jiex kang, yietc kang jiex kang, mbuo buatc taux ziex kang donv nyei jauv naaic ziex dauh mienh. Noyaa oc, mbuo buatc 120 hnyangx ninh gorngv Tin-Hungh oix dingc zuiz, Tin-Hungh oix mietc, Tin-Hungh oix bun wuom yiemx lungh ndiev, Tin-Hungh oix mietc mbuo nyei deic-bung, oix mietc mbuo nyei lungh ndiev, heuc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz. M'dauh ong naaic gorngv gorngv yie mbuo mv oix muangx. Naaic ninh mv nzang hnangv, goiv gomv nzangv yie wuov jiex mbong. Zungv duih jiex mbiungc naaic, hnangv nor goiv nzangv nyei naaic, goiv norm domh nzangv nyei jiex naaic, mv duqv zoux haaix nyungc. Zorc ki zunh zien leiz nyei jauv m'daaih yietc mouh setv i gitv lungh ndiev oc. Zunh heuc mbuo zoux longx nyei sic, gorngv biomv mbuox mbuo oc, jienv nyei mbuox mbuo gorngv zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. O, kungx gorngv yie, kungx gorngv yie, kungx gorngv yie. Daaux nzuonx horpc zuqc gorngv laengz gorx, laengz zingh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh waac nuqv taux nyei maengc, bun yie haih goiv hnyouv daaih, bun yie mv zuqc ndortv deic nyuoqc, haih duqv yietc liuz nyei maengc, horpc zuqc laengz zingh. Mv baac daaux nqaang nzorng taux mienh zunh taux kuv fienx, dongh nuqv taux mbuo nyei maengc, heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ih gitv lungh ndiev mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc oc, Apc^laa^ham naaic Tin-Hungh maaih 10 dauh nyei fai? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh corc mv gaengh mietc mbuo nyei deic-bung, mv gaengh mietc mbuo lungh ndiev. Mbuo hiuv duqv maaih weic zuqc haaix nyungc oc, ninh nyei en ndaauv weic zuqc oix bun mienh goiv hnyouv guangc zuiz zeiz nyei. Yaac maaih mienh yaac gengh oix zoux lorqc horpc Tin-Hungh nyei. Zorqv mbuo mangc Tin Deic Douh 18 zaang mbuo buatc oc, Tin Deic Douh 18 zaang 32 yiemc. Liemh 10 dauh mienh zungv lorz duqv yiem ninh deic-bung aqv. Zoux gorx ndongc naaiv waaic. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei deic-bung hnangv haaix nor oc, mbuo nyei maengc hnangv nor. Zorqv mbuo mv nzauh taux mbuo deic-bung, nzauh taux mbuo ganh nyei maengc, nzauh taux mbuo ganh hmuangv doic. Da'yietv oc, mbuo buatc Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Da'nyeic nyungc oc, a call for repentance, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv, hnyouv longx bun qangx zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Yaac ninh gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor nyiemc mbuo ganh zuiz. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv, o, tov mbuo guangc zuiz hnangv. Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc hnangv nor nyiemc zuiz, zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuox Yo^en douc waac mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo mangc gaax wuov deix ziepc-nyeic wuov. Yie bun ziepc-nyeic mingh nyanc nzengc mbuo nyei ndau, nyanc nzengc mbuo nyei ndeic oc, weic zuqc mbuo mv muangx waac. Yie oix dingc mbuo zuiz hnangv deix ziepc-nyeic nyanc mbuo nyei gaeng-zuangx, nyanc mbuo nyei biauv, ngaanc mbuo nyei ndiangx nyei kuqv. Oix hnangv nor. Ninh heuc mbuo nyei zungv mienh gapv zunv daaih mbuox ninh mbuo, ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc yiem Si^on jorng, biomv jorng heuc gapv zunv daaih oc, oix zuqc dingc ziangx yietc hnoi oix zuqc zei jienv mv nyanc haaix nyungc. Mbuo maaih haaix dauh mbuo hnangv nor fai? Mbuo buatc mbuo deic-bung waaic gorx, mbuo nzauh taux hnyouv mun taux zuiz, hnyouv mun taux mbuo deic-bung zoux nyei sic, hnyouv mun taux mbuo buatc jiu-baang mienh zoux nyei sic, mbuo hnyouv mun gorx yiem mbuo nyei maengc mbuo zei jienv mv nyanc, bueix mv njormh weic zuqc mbuo buatc taux zuiz jauv dorngc mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih haaix dauh zei jienv hnangv nor fai oc? Zorqv yietc norm hnoi daaih zei jienv mv nyanc haaix nyungc. Mv zeiz gorngv oix zei jaic, Mv baac zei jienv yaac weic zuqc mbuo hnyouv mun taux zuiz. Zei jienv weic zuqc mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh leih go Tin-Hungh, buatc sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc ninh mbuo gengh ki Tin-Hungh. Mbuo zei jienv mbuo mv nyanc haaix nyungc, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Heuc mienh gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv daaih gapv zei jienv nyanc haaix nyungc, gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc mbuox zuangx baeqc fingx gapv zunv aengx saax gapv zunv nyei mienh cing-nzengc. Mv daan gorngv zuangx hnangv, buonv-deic maengc mouz laanh mienh oc, hnangv haaix nor saax ganh cing-nzengc oc. Mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc, mangc gaax Tin-Hungh nyei waac haaix nyungc nuqv taux mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, mangc gaax mbuo zoux dorngc haaix nyungc. Mv daan hnangv oc, bun zuangx mienh gox, o, yie mbuo gox hnangv haaix mingh buoqc zaangc, dorh jienv mienh gox daaih, ninh mbuo ganh zuqc hnangv nor, dorh jienv fu'jueiv daaih, liemh hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz gapv zunv daaih. Ninh gorngv taux siang-laangh caux siang-mbuangz oix zuqc cuotv daaih yiem ninh mbuo gen, dorng jienv jaa bieqc gen fih hnangv, oix zuqc cuotv daaih nyiemc ninh mbuo zuiz. Oix zuqc cuotv daaih oc, zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv nor maaih eix leiz bun fangx mbuo mangc taux, mv gunv haaix dauh mienh, haaix norm hnyangx-jeiv, gox gox lunx lunx, haaix setv mienh, yiem ninh mbuo fingx naaic oc, se gorngv haaix dauh gapv jienv dorng jaa mingh oc, yietc hnyangx naaic mv zuqc mingh zoux baeng. Mv baac ninh gorngv yiem naaiv nor nyiemc zuiz daaih lorz Tin-Hungh, daaih guangc ninh mbuo zoux nyei jauv, saax ninh mbuo cing-nzengc zoux zingh nyungc jauv naaic, mv gunv gapv jienv huon oc, kov dorng jaa liuz bieqc gen mingh hnangv, oix zuqc cuotv daaih, bun fu-sux Ziouv nyei sai mienh caux yietc zungv oc gapv zunv daaih jiez gorn yiem ninh mbuo nza'hmien. Mv daan hnangv, yiem ninh mbuo mbu'ndongx, bun ninh mbuo tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo baeqc fingx, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Maanc guoqv mienh hnangv nor zoux nor. Nqa'haav laai jiex nzunc mbuo hnangv nor, mbuo tov Tin-Hungh mv duqv dingc mbuo zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei jiu-baang nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo deic-bung nyei zuiz. Nqa'haav laai jiex nzunc mbuo hnangv nor zoux nyei fai? Dongh nqa'haav laai jiex nzunc mbuo ziouc haiz hnangv nor zoux. Mouz laanh mienh oix zuqc nyiemc ninh mbuo ganh zuiz. Jiu-baang mienh oix zuqc nyiemc ninh mbuo zuiz. Deic-bung oix zuqc nyiemc ninh mbuo zuiz. Mouz laanh mienh, gox gox faix faix, mbuo mv haih tengx mienh nyiemc, mv baac mbuo ganh zuqc nyiemc mbuo nyei domh zuangx juangc jienv nyiemc hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Yo^en ninh douc mengh gorx yiem naaiv Ging-Sou naaiv ziangh buonv Ging-Sou nor, mv maaih haaix buonv oc, mv maaih haaix yiemc ndongc mv yiemc Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv goiv hnyouv guangc zuiz nyei Ging-Sou. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnyouv mun taux zuiz nyei. Maaih deix gorngv yie zoux dorngc mingh hnangv, maaih haaix dauh nyiemv jienv fai oc? Meih nzauh taux mienh. Se gorngv meih gengh hnyouv mun taux meih zuiz, meih mv zuqc nzauh taux mienh mangc taux meih nyiemv, weic zuqc meih hiuv duqv gorngv meih dorngc cing-nzengc jiex dauh Tin-Hungh, meih hnyouv mun taux wuov dauh Tin-Hungh, meih zoux dorngc ninh. Oix zuqc betv meih mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv meih mbuo nyei lui-houx. Yiem ninh mbuo nyei fingx mbuo doqc Ging-Sou, ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Se gorngv haaix zanc ninh mbuo hnyouv mun taux ninh mbuo zoux dorngc sic, ninh mbuo betv ninh mbuo lui, zorqv saaiv daaih an jienv ninh mbuo m'nqorngv, bun cing gorngv ninh mbuo hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mv oix bun meih zoux daaih beih zaangc nyei sic. Mv oix bun meih zoux beih zaangc sic, oix meih zoux yiem hnyouv, betv meih nyei hnyouv oc, mv zeiz betv meih nyei lui-houx bun mienh mangc taux hnangv. Oix zuqc hnyouv mun yiem gu'nyuoz, goiv hnyouv yiem gu'nyuoz, mv zeiz gorngv betv meih lui, zorqv saaiv an jienv bun mienh mangc taux gorngv, o, meih gengh hnyouv mun taux meih zuiz hnangv. Betv lui naaic pou-tong oc, hnangv yie gorngv nor, gorngv hnyouv mun taux zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac betv liuz lui hnyouv mv goiv maaih nyei. M'dangv mbuo mienh nor camv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac naaiv daaih sienx Tin-Hungh oc, zeiz nyei oc. Ninh mbuo deix baav ninh mbuo nzuih gorngv nyei, mv baac hnyouv mv sienx. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Maaih deix mienh oc, mienh dorh jienv ninh mbuo gorngv deix waac nyei, ninh mbuo mv hnyouv mv sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo hnyouv mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yaac betv lui naaic maaih eix leiz gorngv zeiz lorqc, yie nyiemc zuiz lorqc, yie hnyouv mun taux zuiz nyei lorqc. Mv baac Tin-Hungh gorngv yie mv oix mbuo zoux deix beih zaangc nyei sic, oix mbuo betv mbuo nyei hnyouv, mv zeiz zoux beih zaangc fangx, mv baac oix bun mbuo hnyouv za'gengh mun oc. Janx nyei waac heuc brokenness. Gengh hnyouv mun nyei aqv, zorqv mbuo weic zuqc mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh cing-nzengc haic, mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh liuz, mbuo mv nzauh taux haaix nyungc, mv gunv taux haaix nyungc, mbuo gengh hnyouv mun taux Tin-Hungh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mv baac mbuo ndongc naaiv mv hiuv duqv ninh. Liuz mbuo hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz, liuz mbuo nyiemv taux mbuo nyei zuiz, hnangv Ndaawitv gorngv nor, Ziouv aah! Yie dorngc meih, dorngc meih nduqc dauh hnangv. Tov meih bun yie aengx maaih nyei orn-lorqc nzuonx daaih. Ninh hnangv nor, ninh zoux liuz zuiz ninh hnangv nor gorngv oc. Se gorngv Tin-Hungh korv-lienh, se weic ninh nyei en, mv zeiz weic zuqc mbuo tov hnangv, mv zeiz weic zuqc mbuo ziqc duqv fai mbuo bietv duqv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Zien goiv hnyouv fai hnyouv mun taux ganh nyei zuiz naaic, oix zuqc hnangv naaiv oc. Zien hnyouv mun fai goiv hnyouv nyei mienh naaic hnangv naaiv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc. Da'yietv oc, oix zuqc liemh zeih. Liemh zeih nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv Janx nyei waac ninh gorngv liemh zeih oc. Mbuo zieqv duqv wuov norm ziangh hoc mbuo liemh zeih oix zuqc, wuov joux waac naaic gorngv maaih eix leiz gorngv liemh zeih weic Ziouv nyei hnyouv ndaauv bun mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Mbuo liemh zeih mbuo goiv hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv mienh gorngv taux liuz mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv dorngc mbuo goiv hnyouv liemh zeih, mv zeiz zuov jienv lauh gorx daaih goiv. Oix zuqc liemh zeih goiv oc. Zien hnyouv mun taux zuiz naaic liemh zeih goiv. Da'yietv nyungc Ging-Sou ninh gorngv da'nyeic nyungc oix zuqc benx ziepc zuoqv nyei fai gorngv longc nzengc hnyouv. Mbuo a'jang mbuo doqc wuov deix Ging-Sou ninh gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc hnyouv. Maaih leiz gorngv oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Se gorngv gengh hnyouv mun taux zuiz naaic, oix zuqc liemh zeih goiv wuov zanc naaic, oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv, mv zeiz ndaamv-hnyouv goiv, mv zeiz ndaamv-hnyouv guangc, mv baac longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mienh gengh oix goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mv zeiz gorngv yie guangc deix mv guangc deix, guangc deix mv guangc deix, mv zeiz lorqc. Meih gengh guangc nzengc meih zoux nyei zuiz. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv hnangv nor bun cing gorngv mbuo gengh hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz. Da'faam nyungc oc, yiem gu'nyuoz mv zeiz yiem ga'nyiec beih zaangc. Hnyouv mun taux zuiz, mbuo hiuv duqv mbuo dorngc taux zuiz naaic yiem gu'nyuoz oc, se daaih cuotv ga'nyiec. Mv zeiz yiem beih zaangc cuotv daaih hnangv. Maaih ziex dauh mienh zingh mueic haih piaa piaa mv baac piaa baac nzuonx mingh aengx nzuonx mingh zoux wuov deix zuiz mi'aqv. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc dorngc. Mv baac hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz yiem gu'nyuoz naaic, yiem gu'nyuoz naaic mv zeiz zoux beih zaangc nyei, mv zeiz betv gu'nyuoz lui, mv zeiz wuom-mueic cuotv nyei bun mienh buatc taux nyei. Mv baac dongh betv gu'nyuoz hnyouv, hnyouv mun gorx mbuo zoux dorngc Tin-Hungh daaih weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc gorx zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo ndongc naaiv mv zieqv duqv ninh en zingh, mbuo corc hnangv nor zoux dorngc ninh, mbuo hnangv nor ki ninh, ninh ndongc naaiv nyaangc mbuo, ndongc naaiv korv-lienh mbuo, mv baac mbuo corc nyuotv jienv mbuo mbu'juonh corc aengx ki ninh, aengx ndouv ninh, corc aengx zoux jienv waaic nyei sic mingh. Ninh bun ninh Dorn hnangv nor daic weic zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem zuiz, mv baac mbuo corc aengx baamz jienv zuiz mingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hnyouv mun taux zuiz naaic hnangv nor, oix zuqc da'yietv oc liemh zeih, da'nyeic nyungc oix zuqc ziepc zuoqv, da'faam oix zuqc yiem gu'nyuoz hnyouv mv zeiz yiem ga'nyiec. Zuiz naaic yiem gu'nyuoz hnyouv oc, mv zeiz yiem ga'nyiec. Ga'nyiec meih ndongc haaix yienc mv baac mv haih yienc weic zuqc zuiz jiez gorn yiem hnyouv. Da'feix nyungc oix zuqc hnyouv mun taux dorngc Tin-Hungh nyei zuiz. Oix zuqc hnyouv mun nyei, zien hnyouv mun naaic hnyouv mun taux dorngc Tin-Hungh zuiz. Oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc, oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Zien goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mv zeiz gorngv hnyouv mun, mv daan gorngv hnyouv mun hnangv oc, mv baac zieqv duqv ganh zoux dorngc Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv nor zoux gengh hnyouv mun taux mbuo zoux dorngc nyei. Ninh mbuo mv baamz jienv zoux jienv mingh aqv. Maaih ziex dauh ninh mv zeiz hnangv nor. Naaiv naaic ninh gorngv mbuo zuqc hnangv nor. Zien goiv hnyouv guangc zuiz naaic, oix zuqc maaih hnyouv mun yaac zieqv duqv mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc cing-nzengc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv ninh mbuo dorngc mienh hnangv, mv baac mbuo dorngc Tin-Hungh. Mbuo zien goiv hnyouv guangc zuiz weic ninh nyei en zingh oc. Weic zuqc ninh nyei en zingh longx haic bun mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic ninh en zingh caux ninh korv-lienh. Tin-Hungh ndongc naaiv longx, ndongc naaiv korv-lienh mbuo oc. Mbuo hnangv naaiv baamz jienv zuiz mingh. Naaiv nzunc baav naaiv mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo domh mienh longx gorx bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv zoux jienv cuoqv jienv ninh mbuo mingh, mv muangx waac. Naaiv yie hnamv zaaic nyei. Nor mbuo ganh nyei fu'jueiv oc, yie ganh zoux domh mienh yie hiuv duqv nyei. Nyungc-nyungc mbuo ganh sienv duqv nyanc, mbuo zungv bun fu'jueiv duqv nyanc. Nyungc-nyungc mbuo sienv duqv longc, bun fu'jueiv duqv longc. Yie jangx taux hnangv yie loc gorngv nor, yie naaic ndau naaic yie mv wetv jiex, ndiangx mv goix jiex. Mv baac mbuo dorh zoux jiex mienh oc, yiem mbuo deic-bung ndongc naaiv zoux kouv uix mbuo fu'jueiv. Mv baac taux Meiv Guoqv deic-bung daaih ninh mbuo zieqv duqv mbuo naaic, yie hnamv zaaic nyei. Yie hnamv zaaic haaix nyungc fu'jueiv hnangv nor. Domh mienh hnangv zoux ndongc naaiv, zoqc zoqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zorqv mbuo gorngv mbuo maaih fu'jueiv zieqv duqv mbuo nyei mienh nor, mbuo hnamv gaax mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fai? Domh fu'jueiv zieqv duqv mbuo, mbuo ndongc haaix hnyouv mun oc. Nor mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv gaax Tin-Hungh ndongc haaix. Mv daan mbuo corc yungz fu'jueiv daaih hnangv, domh mienh Tin-Hungh aengx bun qiex oc, bun maengc, corc aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih nyei Tin-Hungh. Mbuo hnamv taux mbuo naaiv nor, mbuo bieqc hnyouv taux deix mbuo ganh nyei hnyouv oc. Da'faam nyungc oc, se gorngv Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi taux fatv, se gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo corc maaih hoz nqaang maaih lamh hnamv nyei. Mbuo maaih qiex ziouc mv zaih bun mbuo oc. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv goiv hnyouv guangc zuiz, Yo^en gorngv, haaix dauh haih hiuv duqv nziex ninh haih goiv za'eix ziouc korv-lienh mienh, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maaih fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yo^en Sou 2 zaang 14 yiemc. Maiv gunv Yu^ndaa Fingx mv goiv hnyouv guangc zuiz oc, ninh mbuo hnamv, ninh mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv zuqc hoic, zuqc zoux ziex nyungc kouv oc. Mv baac douc waac mienh gorngv oc, se gorngv mbuo maaih qangx, mbuo maaih ziangh hoc, deix baav se gorngv mbuo goiv hnyouv corc mv deix sic mbuo buangh zuqc naaiv haih yienc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, daaix Tin-Hungh haih dau mbuo, haih ceix fuqv bun mbuo aengx hnangv loz nor. Ninh hnangv nor gorngv mbuo taux ninh mbuo oc. Mv baac zorngv mbuo doqc ninh mbuo Ging-Sou nor, ninh mbuo yienc nyei fai? Ninh mbuo goiv hnyouv nyei fai oc? Ndongc naaiv gorngv duqv ndongc naaiv longx, ndongc naaiv mengh. Mbuo buatc cing nyei oc, yietc doic mienh yienc, diqc doic mienh zoux jienv waaic nyei sic mingh. Hnangv Tin-Hungh dau Solomon nor, jang mbuo baaux diuh nzung mbuo buatc oc. Solomon ninh daux gaux tov Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah, tov meih guangc yie mbuo deic-bung mienh nyei zuiz. Yie mbuo deic-bung mienh gengh waaic, zoux orqv. Yie nyei baeqc fingx gengh zoux waaic zoux orqv, bun yie maaih cong-mengh haih dorh meih nyei baeqc fingx fu-sux meih. Tov meih guangc yie mbuo zuiz, weic zuqc meih longx haic nyei Tin-Hungh, yie mbuo naaic benx meih ginv daaih nyei fingx. Se gorngv meih mv tengx yie mbuo nor, dieh fingx mienh haih ki yie mbuo, haih jatv yie mbuo gorngv naaic Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux haaix nyungc zuqc Tin-Hungh hnangv nor dingc ninh mbuo zuiz hnangv nor mietc. Tov meih guangc yie mbuo zuiz, tov meih hnangv nor bun yie mbuo haih duqv longx. Ninh daux gaux oc, tengx ninh mbuo baeqc fingx tov weic zuqc ninh zoux hungh oc, ninh hnangv nor tov tengx ninh mbuo baeqc fingx yiem buoqc zaangc dorngx. Liuz Tin-Hungh hnangv nor dau ninh yiem a'jang diuh nzung mbuo baaux oc, Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv. Hnangv Tin-Hungh dau Solomon nyei daux gaux waac, ninh gorngv, se gorngv, naaiv Tin-Hungh gorngv oc, se gorngv yie nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic buo nyungc oc, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Buo nyungc. Baeqc fingx zoux buo nyungc nor, Tin-Hungh zoux buo nyungc. Da'nyeic Zunh Doic Douh 7 zaang 14 yiemc. Tin-Hungh mbuox, da'hnangv Tin-Hungh mbuox Yo^en nor, ninh gorngv mbuox ninh gorngv, oix zuqc oc, Tin-Hungh oix korv-lienh mv daaih baeqc fingx nyei, oix bun ninh mbuo nyei laangh ziqc duqv longx, oix bun ninh mbuo nyanc beuv, oix bun ninh mbuo, bun mienh mv huotv ninh mbuo, bun mienh mv ki ninh mbuo, bun mienh mv mangc piex ninh mbuo. Mv baac mbuo nyei baeqc fingx oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc mbuo nyei zoux nyei zuiz, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh se daaih bun mbuo maaih nyanc. Mv zeiz nor hnangv 12 nor daaih nyanc nzengc mbuo nyei ga'naaiv. Maaih camv nyei mbuo buatc taux deic-bung haanz, deic-bung huaang, mbuo naaic duqv deic-bung haanz, deic-bung huaang oc. Naaiv corc mv gaengh kouv lorqc. Yiem I^yipv Deic-Bung ziouc zinh ndaangc 7 hnyangx deic-bung haanz wuov. Mbuo mangc taux haaix kouv mbuo hiuv duqv 7 hnyangx deic-bung haanz, haaix kouv mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv mi'aqv. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh oc, mouz laanh mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv hoz nqaang naaic maaih lamh hnamv weic Tin-Hungh. Mbuo naaic mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo deic-bung oc, ndongc haaix waaic baac, ndongc haaix ziex nyungc baac, mbuo haih nyiemc mbuo ganh zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh haih fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, haih bun mbuo yiem hoz nqaang maaih lamh hnamv. Singx Nzung Sou 71 zaang da'hmz yiemc gorngv, O Ziouv aac, meih zoux yie nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ziouv aac, yiem yie lunx taux ih zanc yie kaux meih hnangv. Mv dauh mienh gox nzengc oc, ninh fiev ninh gorngv, zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc taux ih zanc yie gox ziangh hoc, meih zoux yie nyei ndaauh kaux dorngx, meih zoux yie maaih lamh hnamv nyei dorngx, meih zoux yie nyei hopv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih lamh hnamv se yiem Tin-Hungh oc. Mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo ga'hlen, yiem mbuo nyei maengc baac. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh jienv haic. Hnangv naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv oc, yie gorngv nzunc nor waac. Mbuo nyei m'zing haaix dauh duqv buatc nyei, yie mv zuqc gorngv taux mbuo deic-bung oc. Cuotv daaih nyei sic, cuotv daaih nyei jauv, buatc mbuo taux ki taux, mv daaih gorngv deic-bung lingc leiz hnangv, mv baac mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv daaih hnangv mbuo zunc jienv waaic nyei sic, zunc jienv ziex nyungc nyei mienh. Hnangv Tin-Hungh dau Solomon ninh gorngv, se gorngv yie nyei mienh dongh gan yie nyei mbuox wuov deix, jiez gorn yiem sienx Tin-Hungh nyei mienh, jiez gorn dorh benx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv ninh mbuo da'yietv oc nyiemc ganh zoux faix. Maaih ziex dauh oc, weic Tin-Hungh nyei mienh ninh mv nyiemc ganh zoux faix. Liuz daux gaux lorz yie oc, ninh mv lorz Tin-Hungh, yaac guangc ninh mbuo zoux waaic sic, ninh mv guangc ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo Tin-Hungh nyei mienh zoux buo nyungc, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, muangx haiz oc, yaac guangc mbuo zoux nyei zuiz, yaac zorc mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Mbuo zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh muangx haiz mbuo. Ging-Sou I^saa^yaa ninh gorngv, Tin-Hungh mv zeiz m'normh ndung muangx mv haiz mbuo. Tin-Hungh mv zeiz m'zing maengh mangc mv buatc mbuo. Mv baac weic mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv, ninh mv mangc, ninh mv muangx mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh mienh sueih zuiz morh linc ninh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh mv muangx ninh mbuo, mv mangc ninh mbuo. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Bun mbuo mangc duqv cing nyei zuiz nqaeqv jienv. Weic naaiv oc, bun mbuo mangc taux mv yiemc Ging-Sou bun mbuo camv nyei, mbuo hiuv duqv, mbuo baaux benx nzung yaac mbuo hiuv duqv nyei. Fiev jienv benx daaih gorngv, oix zuqc, oix Tin-Hungh korv-lienh, oix Tin-Hungh ceix fuqv nor, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc mingh daux gaux tov Tin-Hungh, liuz nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei waaic sic, mv zeiz guangc waaic deix hnangv, guangc yietc zungv zoux nyei waaic sic. Liuz se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor zoux nor, buo nyungc Tin-Hungh laengz zoux, ninh haiz mbuo daux gaux nyei waac. Haiz mbuo daux gaux nyei waac. Liuz mv daan hnangv oc, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo mv zuqc mietc, mv zuqc ninh dingc zuiz. Liuz mv daan hnangv oc, ninh yaac zorc mbuo nyei deic-bung longx. Mv maaih haaix dauh zuqc gorngv taux mbuox mbuo gorngv mbuo nyei deic-bung mv longx yaac aav. Mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv mv longx yaac aav yiem mbuo deic-bung. Mv maaih haaix dauh zuqc gorngv taux hnangv yie gorngv nor. Nyei seix naaic yie mv haiz jiex haaix dauh fu'jueiv yietc buoz-juonh ninh die meih ndau mingh. Nyei seix naaic yie aqc duqv buatc nyei, gorngv taux mbuo ganh nyei gu'nguaaz faix nyei, liemh zeih mv oix longc, haih zoux hoic gu'nguaaz. Mbuo nyei seix naaic mbuo haiz mv jiex nyei, maaih ziex nyungc mbuo cuotv daaih yiem mbuo nyei i gitv lungh ndiev naaiv, mbuo hnamv zaaic mbeix mv taux cuotv daaih ndongc naaiv waaic nyei sic yiem mbuo deic-bung naaic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnyouv mun taux zuiz nyei fai? Sueih binc mienh zoux, mienh zoux sueih binc mienh zoux fai? Mbuo hnyouv mun gorx weic zuqc naaiv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh ninh mbuo dorngc Tin-Hungh. Mbuo gengh nzauh taux, mbuo buatc nzauh taux dongh ninh mbuo zoux nyei jauv, korv-lienh taux ninh mbuo nyei maengc, gamh nziex taux Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai? Hnangv Yo^en douc Tin-Hungh nyei waac, donv Yu^ndaa Fingx yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ih ndorm yie duqv doqc Yo^en gorngv nyei waac, donv taux mbuo Iu-Mienh, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei jiu-baang. Mbuox taux mbuo ninh gorngv, Tin-Hungh ninh dingc zuiz nyei hnoi taux fatv, mbuox taux mbuo. Tin-Hungh dingc zuiz hnoi taux fatv hnangv jopv-nyeic liemh zeih taux daaih nyanc nzengc nyungc-nyungc ga'naaiv gaeng-zuangx nor. Liemh zeih mapv muoqv maengh nyei, mv maaih qangx haih siou mbuo nyei gaeng-zuangx, mv maaih qangx haih mbenc haaix nyungc aqv, nyanc nzengc, liemh ndiangx nyei ndopv zungv haiz nzengc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ndongc naaiv dingc duqv mietc hnangv nor. Mbuo oix zuqc benx mouz laanh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuox mbuo gorngv, mbuo oix zuqc benx siouv gaengh nyei mienh, donv mbuox mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuox mbuo fu'jueiv, mbuox mbuo hmuangv doic, mbuox mbuo cien-ceqv, mbuox mbuo laangz zong doic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc cuotv yiem mbuo nyei deic-bung, mv zeiz ca'bouc, nyungc-nyungc mbuo buatc oc. Orqv nyei jauv naaic yiem gorn daaih mienv nyei gorn, mv zeiz ca'bouc. Yiem gorn naaic hnangv nor. Mv baac benx mbiuv, benx symptom cuotv daaih benx mbiuv gorngv taux gorngv Ziouv nyei hnoi taux fatv. Mbuo mangc taux oc, hnangv nor. Ih zanc mbuo nyei deic-bung mbuo buatc cing hnangv I^saa^yaa gorngv nor. Weic zuqc haaix nyungc yie hiuv duqv gorngv hnangv nor? Weic zuqc Ging-Sou yiem naaiv I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv, gorngv orqv sic benx kuv sic, kuv sic benx orqv sic wuov deix, caux bun hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix oix zuqc kouv aqv. I^saa^yaa Sou oc, zinh ndaangc ziex baeqv hnyangx ninh donv taux oc. I^saa^yaa Sou da'5 zaang 20 yiemc ninh gorngv, dongh wuov haaix doic mienh, haaix fingx mienh, haaix norm deic-bung nyei mienh gorngv orqv nyei sic naaic benx kuv sic, kuv sic benx orqv nyei sic, hmuangx nyei jauv benx njang nyei jauv, njang nyei jauv benx hmuangx jauv, im nyei jauv benx gaam, gaam nyei jauv benx njang. Sorng mbuo nyei m'zing mv koi taux naaiv, mangc taux mbuo nyei deic-bung hnangv naaiv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor oc. Mbuo buatc taux naaic, waaic nyei sic gorngv benx longx nyei sic daaih ceng. Yiem mbuo nyei jien fouv hungh diex ceng taux waaic nyei sic, nzorng taux longx nyei sic. Yiem njang nyei jauv nor daaih benx hmuangx jauv, hmuangx jauv daaih benx njang, gaam nyei jauv nor daaih gorngv benx im nyei jauv, im nyei jauv daaih benx ceng nyei jauv. Sorng mbuo mv buatc taux naaiv mv hiuv duqv haaix nor. Sorng ndongc naaiv liuz oc, mbuo gorngv ndongc naaiv zuqc zuqc kouv. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo maaih qiex maaih qangx nyei mv zaih oc. Mbuo, Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, ninh yaac siepv zuiz hnoi, Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Heuc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz dongh mbuo zoux nyei, mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei maengc. Mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh? Mbuo hiuv duqv waaic nyei ziangh hoc, waaic nyei jauv camv jienv mingh, Tin-Hungh nyei hnoi taux fatv jienv mingh, mbuo gauh fatv oix zuqc zaah mbuo ganh nyei maengc mangc gaax mbuo mbenc ziangx fai. Hnangv dauh ziouv mingh ndeic go nyei, bun ninh nyei bou yiem biauv zuov jienv, mv dungx gorngv bueix njormh oc, hiuv duqv ziouv lauh haic mv nzuonx, bueix jienv njormh, zuov ziouv nzuonx nor mbuo kouv aqv. Mv baac zueiz jienv ging jienv hnyouv, mv hiuv duqv ziouv haaix zanc nzuonx. Naaiv naaic mbuo zuqc hnangv nor, oix zuqc zaah mbuo nyei maengc, oix zuqc saax mbuo ganh nyei maengc benx cing-nzengc nyei mienh, lorz Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac, gan Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv dungx hnangv Noyaa nyei ziangh hoc nyanc orv hopv diuv, mv guen mv goux bungx sieqv bungx dorn, liemh zeih mbiungc cuotv oc, mbiungc ndortv njiec, wuom nyei ga'ndiev baetv cuotv oc, zaih bun taux ninh mbuo. Yie mv hiuv duqv gorngv hnangv nor cuotv daaih lorqc, mv baac yie sienx gorngv yiem wuov laangz nyei mienh nor, wuom camv jienv faaux nor, mv gunv uv yaauc gorx ziouh wuom loh. Mv baac zungv wuom faaux jienv mingh, hlang jienv mingh oc, mv haih oc, mingh taux yie sienx gorngv ninh mbuo nyaiv taux norm nzangv nyei lorqc, buatc nzangv jiez gorn dongz aqv, ninh mbuo mingh taux nqamv mingh taux nqaaux nyei lorqc. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh guon jienv nzangv nyei gaengh mi'aqv, liuz zaih bun mienh mi'aqv. Ih zanc maaih qiex maaih qangx nyei oc, tin-dorngh nyei gaengh corc koi jienv nyei, mv gaengh zaih. Zuov daaih Tin-Hungh guon oc, benx zaih bun mbuo. Tin-Hungh nyei en ndaauv nyei, dongh mbuo maaih qiex ziangh hoc. Mv baac zorqv mbuo qiex dangx zaih bun mbuo oc. Naaiv jienv nyei oix donv mbuo dorh naaiv Yo^en nyei waac daaih donv bun mbuo hnangv ninh donv Yu^ndaa nyei mienh, Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuox mbuo gorngv Ziouv nyei hnoi taux fatv, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo corc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Mv baac se gorngv mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo ndongc haaix zungv zuqc mietc. Jienv nyei bun mbuo, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn oc, wuov dauh zuqc mietc. Mv baac haaix dauh sienx kaux ninh Dorn duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc mietc nduqc nyungc naaic weic zuqc mbuo mv sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh nyei maengc oc, yie gengh sienx Yesu Giduc nyei fai? Sienx ei wuov nyungc aqv, mv zeiz sienx taux. Mv zeiz gorngv mienh dorh yie gorngv liuz deix waac yie sienx taux nyei, mv baac yie nyei maengc gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, gengh ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei fai? Mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih, mv baac yie gengh sienx ei nyei fai, fai yie sienx taux hnangv? Sienx taux mbuo nzauh, jiex daaih mbuo haaix taux, Ziouv gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, yie zoux naaiv zoux wuov weic mbuo nyei. Mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei fai, mbuo maaih caux ninh maaih jiu tong nyei fai oc. Mv zeiz gorngv zinh ndaangc mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac loh, ziex ziepc hnyangx yie gorngv liuz mv deix waac, yie nyei maengc zoux daaih mv maaih nyungc ei Tin-Hungh, mv maaih nyungc mbiuv gorngv yie sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Kaux ganh nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv mouz laanh mienh ganh zuqc kaux ganh nyei hnyouv, mangc gaax mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh nyei fai. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo mbuo zuqc kaux ganh nyei hnyouv, mangc gaax mbuo gengh zien-zien sienx Tin-Hungh nyei fai. Bun mbuo kaux oc, weic zuqc mbuo buatc sic cuotv daaih hnangv nor yiem mbuo deic-bung, kaux taux mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh zuangv Tin-Hungh, gauh bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Lungh hmuangx jienv mingh oc, mbuo horpc zuqc gauh zoux njang jienv mingh. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor.